Miral gi Mingsel YouTube channel asigi maikaidagi mayam vikas NBS na ikong nona taram nokseri mayang gi mafamda kudol tamchena bagidamakta nga si suano ba adugumlaba full horror story makak pudun laksari Wari asigi mamingdi Amaibi Yumpham ingliba madilay kidraba kanaga sumari lainazadi pumnamak wakhal na mapung phana sagassadun izabani Soy kilan kiba kaya yaurak labasu mayam na ngakpina bagidamak nuluk na haisani haugsik amuk tami narasi Amaibi Yumpham Purnimana Imaubu kaydorage na nasaga ngamdra bro numit khudingi nungsuk nungjanaraga laibata uy liklaina Ima ay kasu tawdeda handak maraksya mangha kaya nungaiti Purnimana Adugi oirea mangi wabu kahina su khancinganu imausidi adu ibungobo kaidawnga yumda halakani haige liklaina Ima aina call tawbada ngarangdagi phone switch off halai kaidawraba yawraba nu khangdi Purnimana phone mai yawdabagi oiramba su yaida adudi nang su sak thongnaba tawroro numisu tasilakli asumna liklai sakhum sanglaktuna sak mai thagati Matamduna yana khadomdagi angang kharana sen songduna sanaraga laibagi makol kaya tarakpaduda liklai fuk hawgatuna manimbo pu kauduna Purnimagi ka tamna lakli makong hek thangjinge tawbaga Purnimagi phamungaduda masak khangdabi nipiyaduna angang ama pamduna lairambadu ubada liklai wakhalma laimaiduda taduna lairam Purnima sumagi kade hek sange tawbaga mamau nupina thongjin mapalduda upsinduna taraga laibadu thengnarakpadagi ahalgi matam oiraba Purnimana wana mamaubu hugatpiduna phamung lairibaduda pushalaktuna wakhal tanaba laknari adubu liklaidi wakhal tarakpa kauba laiti adumna tawringai sa kabagi manam lakpaduda Purnima sakum tamna laktuna sak sapudu makum hangdoktuna yenglubada Sapu mahi sauraga lairami Purnimana Haima sidi seng suramdriba oira Hauksikta sa kabagi manam namkribaduna kadaidigi oiraba satno Aigi wakhalna oira male taurisi Asumna Purnima sapu mahi sauribadu thangthaduna seng sugi haiduna sengpu hangdoklaba matamdadi Sengpu dugi manungda angang machagi yam kraba kucha singadu mareng satuna lairambadu ubada Purnima konjel amuktang kanna ima haiduna lauramlaga wakhal manga wantaki yunga lanna taabani imungduda oiriba mawungdu kanasu khangkidi Purnima yum honglakpa tha ahumukta ngairiba oibana khulduda tariba mi amatta kaya sakhang maikhangna haibadu oiramdi machani pa thanilsu angphaida thabak suba chakkiba oibaga yumduda mani mamau khakta laibani asumna ngai haki matung Purnima wakhal taraktuna makok ngauri hawgalaktuna mamau nupina lairibadugi manak tamna lai adubu mamau nupidi famungduda lairamde Purnima mamittu noiraga amuk yengi famung aduda ka khuding sangdana mamau nupibu kauduna thiri adubu khumakpa kaubadi laiti Purnima mayai ka aduda kokpa aiduna matha sana famduna kappaga lairi adumna lairi ngaida Sakhum lomdagi kolik sakai lang kibagi makolna yumdo pungin nilagli Purnima famlambadudagi fuk hawgatuna mapal tamna sentorai jorita famaduda maku sauna yum maduda hangkalna yenglaba matamdari mamau nupi aduna musin muba anganga mapamlaga leptuna Purnima da yengli mamau nupi gi hek nakalda nupi yamana leptuna manguna munna yenglamlaga Imungi ongdo ahu makolamada kanna tingjinki Purnima akiba pumba thadokduna mamau nupi liklaibu kauduna thongthili ngai haki matung Purnima yumdudagi thoglakduna kaptuna lairak adudagi phana sangna thorakli hui kaya sumakhoigi yumaduda onchinduna khongba yaw kappa yaw tawri asuma lakpana yummamada sangduna thongthili Matamsu phanyamna thengsilakpaga oibaga kaubada pak hektadi tumthana khiba aing nongyagi matam oibana thongdo hanchin thilakpadagidi yumdudagi pakhang machamana thongdo hangdorai mamit noiduna kanano asuk thenglaba kansida
ꯃꯤꯒꯤ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯂꯤꯁꯤꯕꯣ ꯉꯥꯎꯕ ꯉꯥꯎꯕ꯭ꯔꯣ ꯃꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯇꯨꯝꯊꯔ ꯃꯇꯝꯁꯤꯗ ꯄꯨꯔꯅꯤꯃꯥꯅ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯌꯨꯝꯁꯤꯒꯤ ꯑꯍꯜ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯇꯕ꯭ꯔꯥ ꯅꯤꯄꯥ ꯃꯆꯥꯗꯨꯅ ꯆꯪꯉꯛꯑꯣ ꯑꯩ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯥꯕ ꯏꯃꯥ ꯍꯧꯗꯣꯔꯛꯀꯦ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯅꯤꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯇꯨꯅ ꯐꯨꯡꯒꯥꯗꯨꯗ ꯃꯩ ꯍꯧꯗꯨꯅ ꯄꯨꯔꯅꯤꯃꯥꯗ ꯐꯤꯗꯥ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯐꯝꯍꯜꯂꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯅ ꯏꯆꯦꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯈꯨꯜꯗꯒꯤꯅꯣ ꯑꯊꯦꯡꯕ ꯑꯍꯤꯡꯁꯤꯗ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯆꯠꯂꯨꯕꯅꯣ ꯄꯨꯔꯅꯤꯃꯥꯅ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯑꯩꯁꯦ ꯈꯨꯜꯁꯤꯗ ꯂꯩꯕꯅꯤ ꯌꯨꯝ ꯍꯣꯡꯂꯛꯄ ꯀꯨꯏꯗ꯭ꯔꯤ ꯈꯨꯗꯣꯡꯊꯤꯕ ꯑꯃ ꯇꯥꯕꯗꯒꯤ ꯑꯩ ꯌꯨꯝꯗꯣ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯝꯂꯒ ꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯅꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯆꯪꯂꯛꯄꯅꯤ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯏꯆꯦꯕꯨ ꯈꯨꯜꯁꯤꯗꯩꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯨꯝ ꯍꯣꯡꯂꯛꯄꯁꯨ ꯀꯨꯏꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯏꯆꯦꯒꯤ ꯌꯨꯝꯅ ꯀꯗꯥꯏꯋꯥꯏꯗ ꯑꯣꯏꯔꯕꯅꯣ ꯀꯅꯥꯒꯤ ꯌꯨꯝꯐꯝ ꯑꯣꯏꯔꯕꯅꯣ ꯄꯨꯔꯅꯤꯃꯥꯅ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯈꯥ ꯊꯪꯕꯗ ꯂꯩꯕ ꯌꯨꯝꯁꯤꯅꯤ ꯌꯨꯝꯐꯝꯁꯤꯒꯤ ꯃꯄꯨꯗꯨꯒꯤ ꯃꯤꯡꯗꯤ ꯏꯕꯣꯆꯧ ꯀꯧꯕꯅꯤ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯇꯩ ꯃꯅꯥꯎꯗꯨ ꯉꯛꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯄꯨꯔꯅꯤꯃꯥꯁꯤꯗ ꯌꯦꯡꯂꯤ ꯅꯤꯄꯥꯗꯨꯅ ꯌꯨꯝ ꯏꯪꯈꯣꯜꯁꯤꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯗꯤ ꯏꯆꯦ ꯑꯃꯇ ꯈꯪꯗꯕ꯭ꯔꯅ ꯍꯪꯂꯛꯂꯤ ꯄꯨꯔꯅꯤꯃꯥꯅ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯊꯣꯏꯗꯣꯛꯄ ꯑꯀꯨꯞꯄ ꯋꯥꯔꯤꯗꯤ ꯈꯪꯗꯦ ꯏꯕꯣꯆꯧꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ ꯃꯊꯟꯇ ꯌꯨꯝꯖꯥꯎꯗꯨꯗ ꯂꯩꯕꯗꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯌꯨꯝ ꯏꯪꯈꯣꯜꯁꯦ ꯑꯍꯣꯡꯕ ꯃꯃꯜꯗ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯒꯤ ꯂꯩꯈꯤꯕꯅꯤ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯚꯔꯥꯗ ꯂꯩꯔꯤ ꯏꯕꯣꯆꯧꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯚꯔꯥꯗꯨꯒꯤ ꯌꯨꯝꯕꯨ ꯑꯗꯨꯒ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯨꯅ ꯇꯤꯟꯅꯕꯁꯨ ꯑꯣꯏꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯏꯕꯣꯆꯧꯒ ꯈꯪꯅꯔꯛꯇꯨꯅ ꯏꯆꯥ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯗꯨꯒ ꯇꯧꯔꯒ ꯏꯪꯈꯣꯜꯁꯤ ꯂꯩꯈꯤꯕꯅꯤ ꯑꯇꯩ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯋꯥꯔꯤꯗꯤ ꯏꯆꯦꯁꯨ ꯈꯪꯗꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯑꯣꯏꯔꯝꯂꯤꯕ ꯀꯤꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯃꯑꯣꯡꯁꯤꯗꯤ ꯉꯁꯤꯇ ꯈꯪꯏ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯅ ꯏꯆꯦ ꯌꯨꯝ ꯏꯪꯈꯣꯜ ꯂꯩꯕ ꯇꯥꯔꯕꯁꯨ ꯋꯥꯔꯤ ꯋꯥꯈꯣꯡ ꯈꯪꯅ ꯂꯩꯕꯤꯌꯨ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯗꯤ ꯑꯋꯥꯐꯝꯗ ꯇꯥꯒꯅꯤ ꯄꯨꯔꯅꯤꯃꯥꯅ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯅꯣꯏꯗꯤ ꯈꯨꯜꯁꯤꯗ ꯀꯨꯏꯔꯛꯂꯕꯅꯤꯗꯣ ꯂꯩꯕ ꯌꯨꯝꯁꯤꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯈꯪꯐꯝ ꯊꯣꯛꯏ ꯀꯔꯤ ꯊꯧꯗꯣꯛꯀ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕꯒ ꯂꯩꯕꯒꯤꯅꯦ ꯅꯤꯄꯥꯗꯨꯅ ꯏꯆꯦ ꯌꯨꯝꯐꯝꯁꯤꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯁꯦ ꯈꯪꯂꯕꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯋꯥꯔꯤꯗꯤ ꯂꯤꯕ ꯉꯝꯖꯔꯣꯏ ꯏꯆꯦꯅ ꯌꯨꯝ ꯏꯪꯈꯣꯜꯁꯤꯒꯤ ꯍꯧꯔꯛꯐꯝ ꯈꯪꯅꯤꯡꯕ ꯂꯩꯔꯕꯗꯤ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤꯕꯨ ꯃꯨꯟꯅ ꯈꯪꯕ ꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯂꯩꯐꯝ ꯇꯥꯛꯆꯔꯛꯀꯦ ꯄꯨꯔꯅꯤꯃꯥꯅ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯏꯃꯧ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯔꯝꯕ ꯐꯤꯕꯝꯗ ꯂꯩꯔꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯄꯨꯔꯅꯤꯃꯥ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯍꯤꯛꯅ ꯀꯞꯄꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯅ ꯏꯆꯦ ꯏꯃꯧ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯅ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯌꯨꯝꯗꯨꯗ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤꯕꯅꯣ ꯄꯨꯔꯅꯤꯃꯥ ꯃꯥꯅ ꯊꯦꯡꯅꯔꯛꯄ ꯑꯀꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯀꯌꯥꯁꯤꯡꯗꯨ ꯃꯇꯩ ꯃꯅꯥꯎꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯇꯝꯃꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯅ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯋꯥ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯀꯦ ꯇꯧꯕꯒ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯗꯨꯅ ꯃꯔꯛ ꯊꯠꯅ ꯏꯆꯦꯒꯤ ꯏꯃꯧꯗꯣ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯧꯔꯝꯂꯣꯏ ꯄꯥꯈꯠꯄꯤꯒꯅꯨ ꯅꯣꯡꯗ ꯉꯥꯟꯈꯤꯁꯅꯨ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯤꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯠꯂꯒꯅꯦ ꯀꯩꯗꯧꯕ ꯌꯥꯏ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯇꯥꯟꯅꯔꯨꯔꯁꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯇꯝꯗꯤ ꯍꯧꯈꯤꯕ ꯈꯪꯍꯧꯗꯦ ꯅꯣꯡꯅ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯅ ꯉꯥꯜꯂꯕꯗ ꯌꯨꯝꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯉꯟꯅ ꯍꯧꯒꯠꯅꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯇꯧꯒꯗꯕ ꯃꯊꯧ ꯇꯧꯅꯔꯤ ꯁꯨꯝꯅ ꯆꯥꯛ ꯇꯣꯛꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯪꯒꯣꯜꯗꯨꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯄꯨꯟꯅ ꯐꯝꯂꯤ ꯃꯇꯩ ꯃꯅꯥꯎꯗꯨꯅ ꯄꯨꯔꯅꯤꯃꯥ ꯌꯦꯡꯅ ꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯏꯆꯦ ꯂꯩꯐꯝꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯥꯛꯆꯔꯒꯦ ꯊꯦꯡꯈ꯭ꯔꯗꯤ ꯏꯆꯦꯅ ꯊꯟꯗ ꯆꯠꯇꯣꯏ ꯑꯣꯏꯕꯅꯤꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯔꯣꯏ ꯄꯨꯔꯅꯤꯃꯥꯅ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯤꯁꯛꯇꯨꯒꯤ ꯂꯩꯐꯝꯗꯨꯕꯨ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗꯒꯤ ꯀꯌꯥꯝ ꯆꯠꯂꯒ ꯂꯩꯒꯦꯅꯦ ꯅꯤꯄꯥꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯤꯗꯒꯤ ꯈꯔ ꯆꯠꯂꯒ ꯁꯤꯡꯃꯥꯏ ꯈꯨꯜ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯃ ꯂꯩꯕꯅꯤ ꯃꯐꯝꯗꯣ ꯍꯦꯛ ꯌꯧꯕꯒ ꯀꯕꯣꯛꯂꯩ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯊꯤꯕꯤꯌꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯥꯛꯂꯛꯂꯅꯤ ꯈꯨꯜꯗꯨꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅꯁꯨ ꯑꯁꯨꯝ ꯄꯨꯔꯅꯤꯃꯥ ꯈꯣꯡꯅ ꯇꯞꯂꯤ ꯄꯣꯊꯥ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯃꯝꯂꯤ ꯇꯧꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯤꯡꯃꯥꯏ ꯈꯨꯜ ꯌꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯂꯝꯕꯤꯗꯨꯗ ꯊꯕꯛ ꯆꯠꯅꯔꯨꯕꯒꯤ ꯍꯟꯅꯔꯛꯂꯤꯕ ꯃꯤ ꯑꯃꯗ ꯀꯕꯣꯛꯂꯩ ꯍꯪꯉꯨꯕꯗ ꯀꯕꯣꯛꯂꯩꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯨ ꯇꯝꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯥꯛꯂꯛꯇꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤ ꯌꯨꯝꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯏꯁꯨꯛ ꯁꯨꯛꯏ ꯄꯨꯔꯅꯤꯃꯥ ꯀꯕꯣꯛꯂꯩꯕꯨ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯀꯧꯕꯗꯒꯤ ꯇꯥꯔꯗꯨꯅ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯊꯣꯡꯖꯥꯎꯗꯨ ꯍꯥꯡꯇꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯃꯈ꯭ꯋꯥꯡ ꯀꯣꯜꯂꯕꯤ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯃ ꯆꯩꯁꯨ ꯁꯨꯗꯨꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯤ ꯃꯈꯨꯠꯅ ꯊꯥꯎꯃꯩ ꯄꯨꯗꯣꯜ ꯑꯃꯁꯨ ꯄꯥꯏꯔꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯤ ꯄꯨꯔꯅꯤꯃꯥꯕꯨ ꯊꯥꯎꯃꯩꯗꯨꯅ ꯊꯥꯡꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯤ ꯀꯕꯣꯛꯂꯩꯅ ꯑꯍꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯃꯤꯁꯨ ꯀꯌꯥ ꯁꯦꯡꯅ ꯎꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯄꯨꯔꯅꯤꯃꯥꯅ ꯏꯆꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯤꯡꯅ ꯄꯨꯔꯅꯤꯃꯥ ꯀꯧꯏ ꯑꯩ ꯏꯆꯦꯕꯨ ꯊꯤꯖꯔꯛꯄꯅꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯈꯔ ꯈꯪꯅꯤꯡꯕꯗꯒꯤ ꯀꯕꯣꯛꯂꯩꯅ ꯅꯪꯗꯤ ꯀꯅꯥ ꯂꯥꯛꯏ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯤꯠꯅꯔ ꯈꯪꯗꯦ ꯅꯇꯨꯡꯗ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃ ꯂꯦꯞꯄꯒꯨꯝꯅꯁꯨ ꯎꯏꯅꯦ ꯃꯁꯦꯟ ꯃꯔꯥꯡ ꯑꯣꯏꯅ
Purnima hairaklibा wadu tabada masadu tu chungkhiba khangawdi se ithanta lakpani kabok leina oh phare adudi imung changa u mapanda kuina lainingge ai marau leiba wahai se haiduna ahugi matam oirebi kabok lei mamang thana sangki Purnima su imung tamna sangai thongdo kabok leina setna lon chinduna sakhum tamna Purnima bu puselaktuna mai hauriba phunga ma khong aduda fida thaduna famale kabok leina hibe amagi mingdo Purnima haiba natra hoi mani se kari lamdagi lakpano aibu thirak libana kari maramgi no Purnima mana thengnarakpa thokiba thaudok amadi mafam sida lakpagi maram pumba hairabada kabok lei sor sangno hontoktuna makha tana paukhum pirai Purnima nangi wafam sa tarai badi oiroi dauri adubu mayek sengna khangba pamlabadi hayeng ayuk oina wari dugi haurak phamdo ai hairake haujikti wari do ai nangonde liba ngamloi adu nangbu sak lama mani nayum magni khallu angoi ganu aidi ithanta leiba oibana na ayuki sak thongbada nungdang su yauna thongi mitka udaba sida adubu ai ngasidi ayuki sak su thongre isa nungai tradana sida oina nang yekta thongo ichil inaw hauna chasi nang lakpasi yamna phare aigidi mirolga leichadabaga algi matam oibaga yam wai asumna wari sana duna sak to thongni ngai haki matung sak loiraduna Purnima na lairam libala mada sak thirakladuna sak to punna saminarami sak to laba matung sairiba lokhak sagum singdo sit na Purnima na loisanbiri ngai hak mai tik laba matung famung thariba duda kabok lei Purnima punna himinarami kabok lei matam budi pangtheng thenglam khiroi nangbu mai ngandaba se hainabrana khoi sida dia sel paiba khara mai ngana thali lairaba khara na thaumai sisinai yum khara mana mai ngani khara mana mamna lainabani Purnima na ise ai kaishu khandeda du widi kabok leina phare adudi nangsu waram lani pothajaro aishu tumlage ko Purnima di tum thabayada macha mamawi khanbada mamitagi mapi tana kap matam dia sum thengjelakpana ahing isik hunma matam do yorakpada mapalom dagi nipi amagi khonjelda ima thong hango haina kaurak libado Purnima kaplambado chaplepi mapi taithoktuna mana thangatuna tari ngaihaki matung thongdo kanna thilai mangolomda angang na kapagi khonjel su hauna tari aduda sunatana yumthak lomdana kanagumamna satpagi mawong tawrakliba akiba saptra kayaduna Purnima masado pakatna kina lairi kabok lay tawrakliba pumbado taraduna khawdiyam lai am haidana sumna khawdiyam lakpadagi akiba saptra kaya pirambado pungsiksi ngaihakti kabok leina Purnima nangdi tumba yaram laroi masini nungtigi aina thengnariba thaudokse adubu isidi kiba kaya phawdre nangdi ngasi ta yum sida lakpu oibana kiba phawramgani adubu kirunu imung manung yauna changlakpadi ngamloi mapanda khaktini saptra tawrak toise aduna tumba themo thenga ge helakhini asumna ahing ado haukri mathangi ayuktuni sak toklaba matung mangolgi machi amada kabok lei Purnima fidaduda famduna yumduda thokiba thaudoktogi haurakfam wari do liba haurakli kabok leina matamdo aigi ichanupi tampha ibo chaudal hong laba matung sahi ani mukti mamita macha udana leirakhi madugi matung thara leiraga macha nupi ama phangjaki ibo chau yuda lai chuba jwar sanaduna leiba yamna ngausinaba yumgi nupi angangi khandaba misak amani nongmugi numitni tamphana tada angang sina masangamdana leirakliba sa matam kuiri
amukta yengthoknaba tausi. Ibochaw yu ngauri. Nangdi mama natro, nangna fanaba dum yeng. Ay yaway mathau tadi. Ay di sa ni papa. Nupi masa sina yum lepa yagadaba nati. Amuk hanangang sige maramda. Wow durakano. Wai se hairam laga ibochaw. Magi zwar sanaminaba. Mama na ba hauba lakto na chakri. Tampa mamitta mapita na makoy kada sanglakto na. Machabu hekpang kaloba matamdadi. Angang lumasa padrak na layrami. Machilbando sumusin musando na. Tawa yawdo na layrambaduda. Matawdo ubada tampa lao kongdo na hik na kapi. Machabu matamsa na layeng bang ngamahudre haibagi. Ningamdaba kaya paurakto na. Pina kapchay. Asyum na angang do famung madu da hipalam do na tamamlaga. Yum tam na hatu lakto na. Tampa magi kada layriba, layi oiba layrik to saykay do na. Layrik sing layriba dugi layrik ama paikat do na. Imung do dagi fing na toglak do na. Chen boy set boy tauraga, magi mayum da amuk halaglami. Mang na set luriba yum maduna, tongaan ba mafamamadan. Langban tagi tasigi ahing koy yena kalom da sangtap machama sing paipam oy na layriba mafamaduda. Yen amubi taret kingak samlian do na. Iking singdo patra maning yubi amada happy. Asiba machano piye do na. I angaw ba matagta hap do na hipan do na. Iyaw ba patra do. Tauri matawraga yale hayraga. Angang dugi machilman mapada tamdo na. I marik tahali. Tampagi mamangda na. Lagi oiba pulam kaya tamdo na. Pudo lamagi mangalda. Mananga say purak pa. Taway kauba tamtiba layrik to paba haurakli. Asyum na layrik to maya ichan na parak pada. Ibochaw yu ngauri halaka matamduda. Magi inupi na yum duda layram draba duda. Asyum tirak pada ure ibochaw. Magi inupi na siba machado hifando na. Laison tichon tawdo na layram libado. Ibochaw na. Nupi, nang di sida lay fataba sanaraga layri boy. Ay na nangonda lagi tawram si tawba yaroy hayda na. Tingman na tra. Aduga nang naibu sit haway dabagi mawongda. Makata na tawramli. Tampala ikto pabali pa yada badagi. Mapuroy ba nanganglak di ba to tara basu lepalay talayrik to pari. Madubo pabaloy rabadi kanna. Adumak ni satana pari ba to. Syum na lay ba mataw do ubada ibosaw. Ado ay da tari ba singgay bag amagkundo na. Tampagi magkok ta safu ka na to. Tampa magkoki iking kaya lepalay ta na sentaragli. Ado faw ba machabu hinganing bagi mayay na. Machinda lay sol son ba dilepti. Ibochaw. Magi no pibu, pairi ba singgay bag aduna le palay ta anjin thom chelak padagi. Makuta pairam liba layrik to laymay da takri. Tampagi mamito ngang sangang na mapuroy ba da mamit kane yengam naga. Aroy ba do magmit kupto da oy kirami. Ibochaw, magi no pigi kudangi miu yeng no bada siri hay ba kang badagi. Mafam do da si ba mama machagi haksang do pomjil lam laga. Yum do kudak da thadok lam laga. Mafi marol yom senduna. Impalda laiki. Yumphamduda kanasu sangba ngamdi. Sangloba miyoy kuding tinyet layetuna. Tabung karagi manungda aroyakam oiki. Masini. Aigi icha tampagi. Ningamdana sikiba yumphamdugi wari. Purnimana. Isya. Wari sige nunggi oiba. Aron ba wafam kaya siti kamay na kangino. Kabuk layna. Ay isa mag-amaibi ni. Ay gicha tampa su amaibi. Icha tampa mapuk may aduki matikali. Icha tampa po panumita. Ipuroy ba suy singde irak na dunasiki. Tampa tang zigitat na ba numit amadapoki. Manasiki ba numisu tang zigitat na ba numitani. Manasira ba matung. Ay na noong mayum dudat chaki. Kabok lay na. Tampa imala iye nang butabra. Tampa na. Ima chango o ay nasunupi sumlambane. Adum na ay na imong dasang lubada kanasulay lambi. Maning lomdigi ay butchango hay na namuk kaurak pada sang luba matamdi. Numit da toki ba tawdok pumba imita sang na uhalaki. Madugi matong aysu yumdudagi torak laga. Yung gitong jawdo akan balay son do na.
thongdo sollo lamkibani. Tampha laikhidaba sahi ama lairaba matung ibosauna mamanaba khara tharaktuna tamphaagi lehauriba sanalikon khara adubu lauba lakhankibani. Ibosaugi mamanaba ahumdusu yumduda aroiba oiki. Thawaidu saphonglaktuna yumdugi mapalana chatpa mi khudingmak thawai hingsat chatki. Adumna akiba thawdo kaya thoklaklabada amaibi kaya kauduna khuldige miyoi singduna tanaraga thawaidu yumdudagi hentoraktanaba laithau tauduna phajin punchinduna thamkibani. Wari se sahi kungi mamangi wari Purnimana. Aduga isegi yumsida tamnariba sina kahikya kabok laina. Aigi isa tampha amaibi oirabasu fattaba tamthiba lai kaya sanaduna loiba naidraba sangeng kaya tauki. Adubu aina tauganu fatti haibadi kayara haiki. Aingondigi khangba haiba hienbanina aina tamthiba lai singsidi loisenma ngambagi pangal leitre. Adubu aina kogi miyoi singda soktanabani haidana. Ai isana usil oina lai fataba singda lai thau tauduna phajin punchinduna thamlibani. Adunani numidangi matam hek yaurakpada yumsida akiba saptra kaya piraklibasya. Aina sikhiba numitta yumse karisu tauraroi makhoida aigi thawai se katkrabani. Purnima kabok laida yengna hairakliba wadu targa kapli. Kabok laisu hikna kapli. Kabok laina sini bema icha amagi hangtakta nungai. Icha amagi hangtakta norok tai haibado yum palaroi laisaba ichani. Ibo chauna phaduna laubi khibani. Adubu marai bakti u haina tamlam laba male. Icha tamphana lairamba Yumpham ado khulgi miyamna Amaibi Yumpham haina khangnai. Purnimana icha adudi aigi imausu yumduda hinglamgani thachatre. Waisi haina Purnima kapli. Kabok laina bema hausikti makha tana yumduda changluranu. Nangsu nangi laiphamda hannandaba tauro. Ngasi ahingse tamthiba ahingama oirakpasu yai. Mafam sida nangbu makha tana laihaningdre. Khuldudasu sangge khaluranu. Nangsu hannaba tauro. Waisi hairaga kabok lai imungda changkri. Aduga makuta lang angauba mapaiduna thoglai. Aduga Purnimagi makuta sibirami. Kabok laina nang ichebu waraunuko lang sisirabani na haujikti nangoda tinyat layat pasu parani. Mamsilaktringay sida nang hananaba tauro. Mafam sida amuk hanalaglan. Isiya na lairibase arubo piba mamadani. Chalo. Waisi hairam naga kabok lai imungi thongdo nonchinkri. Purnima asu wakhal na mangduna yumdudagi thoraklami. Kabok lai na hairakliba wa khudingmag achumbani. Ngarang ahing akiba saptra kaya taurakliba do Purnimagi thawai laugi haidana fatrabatin mu laimu kaya laklibani. Adubu algi matam oiribi kabok lai na wana honaduna ngak thokhibana Purnima khudong thiba taakidabani. Kabok lai na Purnima kini haidabagi wani. Kabok laigi yumgi saijingi mafam khudingmakta yengairaba akiba fanglaba tinmu laimu kayana sau sagai naptuna lairibadu. Kabok laidi amaibi ama oirubana khudingmak khangbu uba ngamki. Makha tana yumduda lairabadi Purnimada afaba oiraroi khanna yum sidigi chatlu haikibani. Asumna Purnima machani pana thabak suba chatkiba mafamdo hangdana lakpana hapta amamuk lairaga machani pa thanilgi manak yauri. Thabak suminaba nupa amana mamala awi hairakpadagi madu tabadagi thanil ngakna thabak suramadu toklaga mamagi manak tamna lai. Thanilna ima nangdi mafam sida matau karamna namang nupisu yaurakpro. Thanilgi wahangduda Purnima ngayakti tuminna ungduna lai. Kari haina paukumpini khangdi. Purnima wa thaidoklaga Thanil yengna hairai. Nangi ponduna op dum lairiduna kamain taurino ibungo. Thanilna ima aigi pon op taukiba laiti
Ainasu ima hoida ko nungtigi tau. Suitsok adum hai. Ngarang di namaw nupiga wari ngihak san. Aina ima pahel o haibada. Ima di angang lawri hai. Nakandagi angang su hauna kapi. Angang makondo su yam niyai. Tabada. Adudagi namaw nupidugi pondo yam sawi. Ay susum tami. Kanagi angang nunimo. Ay koy na layriba kuldagi miga ay koy da koyrakpro. Purnima machani pana tamakliba paudu tabada angakpa amadi pawi. Shumna layri ngay Thanil na. Ima, kaidorage tumina layradia. Purnima na. Thanil, ima se kay haikadaba no kangre. Thanil na. Kaidawa yaurage ima. Purnima na. Ibunga, nang ima buti waraw ganuko. Ay na imaw bukan bangam kidre. Wai si hairaga Purnima kap na thokiba thaudokti wari pumba tamli. Thanil wari do tarubada koksaubi kaba haibado oikri. Ngay hakti Thanil tumin na ungduna pamagalay. Purnima na. Imagi bungo Thanil. Imamuk lagi. Nang tabak taujaro. Mihina ngay na ramani. Thanil na. Ima, ngay ko. Punat sa minarasi. Ima itanda kada ida layrudroy gano. Ngayak sida pamamuko ima. Ngayaki matung Thanil su kusuma lauraga mafi maro loy senduna chananaba thuglai. Shumna Purnima machani paga loinana atopa kabara ama lauduna punna laiminari. Makoina bara thiduna atopa fam hangduna lakpana pungsu numidangi nipal mukti takrabani. Purnima chak thongduna machaga sak charaba matung magi tumpham lairibaduda sangduna pothanakri. Asumna Thanil tumthakiba matam maduda mangamakak manglami. Liklay makoina layramba yumduda musin muba angang macha kaya masada napsinduna wana laybagi mawongda uli. Liklay gitong lomdagi nipiyamana angang macha mapamduna akiba minok amada machinban ises hegay kay kak na nukli. Thanil mamay mamito humang na pungluk pamakay mikap kang tok lai. Thanil mamang daliklay na wana layba mawong do urubadagi. Makoli tokta. Mama ta kini hayda na lo na kapi. Asum na numito su hawkri. Matam karagi matungda. Thanil mama da seksin na layo hayram laga. Amaibi Yumpham na lai. Makoy ka thangna na layba ni piyamana. Taglak padagi. Amaibi kunjo unaba lakpani. Thanil na. Kura kunjo laybro. Kunjo na. Ibungo, isama kunjoni. Kakalaune pida sida pamu. Aibu unaba lakpadi kari hainingi. Thanil na. Ay nalagsari ba si Kura? Tokiba tawdok pumba kunjogi mafamda tami. Kunjo Thanil giwado tabada. Sor sang no hondok na hayrai. Hachamba tawai natina. Matamduda tawai dubu pajin punsin naba hotnabada. Ay shu yauki. Tawai duna kolakiba. Kujindugi mamini. Ngasi aigi maida maram naina sang na dakpam taduna layriba. Ibungo, mafamduda amuk anas satke kalurano. Hoy nangi loina bidugi hayrabadi. Kuraso nungaiti. Aujikte tawaido sapong lamlani. Kuiraroy kulladusu awaba tarakadaba. Adubo ibungo, yum inkolay matamda. Mari makong kangdana mamal hongi haydana hekta laygi hayna kangano. Munna titoklaba matungda laygi sulayo. Ado nang suyaw na bataw. Nang kurabu waraw nuko. Thanil na. Kura ay nakong baydan hayjari. Taway sibuloy siya nabagi pambay amat ng ditakpiyo. Kunjo sor sang no hondok na. Kap na pa kumpirai. Taway sibu. Loy sin na ba? Amat ang ay na ba pambay di. Siba chang batam mangamdi. Thanil na. Siba chang bagi tayo tapumba. Ay loy na pusagi. Taway sibu loy sin na ba pambay do takpiyo kurang. Sumna Thanil na kunjogi makong sok na. Hay zerak labada. Hingo bagi kana ba layroy kan na. Kunjo na. Pare. Nanggi pirep na adu yaurabadi. Tawgada ba porang pumba ay taglagi. Numit tarit ni. Ay na nang bulay son tawdo na. Taway do na laksa ba yada na ba. Lay taw pang tokani. Aduga nang na taway loy sen ba hay di ba layrik asida.
yauriba laisonche sinpha puduna yumduda khong hek thangjinba haubadagi songadabani matamduda nangna soliba laisoldu lepkhinabani haidana yengaidraba akiba saptra kaya pirakani nangi loinabi saduna nangi pukning khudum sannaba thawaiduna honarakani pumnamak adunna pukningda phathaduna laison chonba lepa yadi hairibu wafam sinang ngakna chatpa ngamlagadra Thanil sungamni haiduna kunjo da hairami madudagi kunjo magi lai ka lairibaduda Thanil bu puselaktuna khudaktuda laigi oiba thauram pangthoknaba sem sari somna matamdi haukiba khangaudi numit taret ni sangna Thanil bu laison chonduna laigi oiba thauram kaya pangthoklaba mapung phaba loiraduna Thanil phising setuna Amaibi Yumpham tamna laklami khulduda laiba tawui kayana khongba kappa tawa maraktuda angang kappagi makholsu taraklami asumna Thanil yumdugi konthong he kanchinbaga laisol soni haiba kaurubana yumdudagi sapu kanna kanagumba amana masadu khangin inthorakpada Thanil masadu konthong wangmada paithораktuna tai Thanil nunglakta tusinbaduda hubat padagi makut masadu kharadi sokli saina adubu khangjinduna Thanil laimaidudagi tapna muk hawgalaktuna ayada sapu kanna inthorakliba adu oirabasu ai kiba yadi sumna Thanil akiba pumba thadoklamlaga yumdugi konthongduda makhong hek thangjinbaga laison chonduna changlakpana yumdugi yena kha yauri matamduda nipi amagi ayakpa khonjelna law khongduna kap Thanil manadagi ileptuna sentharakli Thanil na lakwa mai kaidana musin muba angang macha kayana koisen senduna lai Thanil gi makhong konduna phaba yaw matamduda liklaigi masaktamna mamangda lepsilaktuna mapi tani hik hik launa kappi Thanil da suwai kaya hairi Thanil amaiba kunjona hairakpagi matung inna wakhal soithokluba tauda laisondo sonbadi lepti matamduda thabal fana ngalamba tiyado sinba thongnamu walaisilna kupsin khibana ngayakti pungmamami Thanil panthaba tauda mana yalakliba paitu khawdudagi mai haugatnaba purakliba thawdu lauthoraktuna mana lairiba akoibado mai haugatli machinda laison sonba sullepanati adumna tauringai Thanilgi makokta nungdum mamana safu kana thomai ngayakti Thanil tarang sali adubu angakpani Thanilgi laitonda lairoladu naptuna laikhibagu sainadu khangduna makhatana laithau pangthoknabu honarai asumna tamphana mai haugatlaga laithau tawrama mafam aduda Thanilna purakpa laisol solaba singja macha kharaduna mai haugatli makhut khutum tasin machin man maya aduda akanba laisol sonduna maiduda langsili maidusu brang brang hauna mai sak phana sakli akoibada lairiba fatraba thawai singduna ayakpu khonchelamada kappalawba tawri hawai loisanba hairiba laisol sigi aroiba laisondo sonba hawraka matamduda Thanilgi makokta utupna safu kana thomtharai Thanil hantak mukti laimaidu upsinduna takri mayadagi ikheng kayasu otharai Thanil ngayakti wakhal tarang sali thawaiduna hauna sunoglatli adumnal tawri ngaida Thanilna upsinduna tariba mafamduda makut mayada lairiki mawong manba ama makuna sum maraga yengbada thengnari thawai kawba lairikto Thanil panthaba tauda asakpa mai marak aduda langsilami adumna taubadagi musin muna maikoi maniloi tauba thawaidugi manildo maidugi manungda sangsinduna aroiba oikhirami Thanil masado haipet kangkatna haugatlambadagi longna haitharaktuna wakhal mapung phana mangkhri Atia pumba amuba laisilna kumjelambadu tapna mami samkhri kunjong asaidagi mamit wisailambadu maithongda mamon nokna mamit pangthorai kunjo phamlambadagi fuk haugatuna Amaibi Yumpham tamna lai khulladugi miyoi pumbasu kunjona yumthong kuding sangduna haudokpadu taraduna khulgi miyam pumba Amaibi Yumpham tamna laktuna khudaktuda yumdu sidokli wakhal tadraba Thanilbuna
nipana khara tauduna hospital tamna pukri yum madu sidoko matamda yumdugi mayai kaduda ibo saugi thawai yaudraba haksangna thauri yanduna siramadu miyamna thengnaram liklaiya siba haksangna shakumduda upsinduna taraga lairami haksang singdo khara kuiraba oibagi manamduna lakliba mi kharadi handoka fauba yaunari asumna nong sumapung phana ngalaklabada hana thawai sibu phajinbada laithau tauba yaukhiba amaibi kayadusu yaurakli punna punjoga tharaga makhoi tareni asumna makhoi kupna khanaraba matung yumdu mai thadokre yumdugi manungda siraga lairamba liklai ibochau yumdugi manung sanna mai thabada yauki adumna amaibi makhoi tarena akanba laithau pangthoktuna yumdugi akoibadu sambal sena khajin kiduna mafam adu mi sanganda thamki matam pumbogi oina miyamna amaibi yumpham haidana khangnaki matam kharagi matungda thanil su naba tapna faraktuna hanagi matawgum mama purnimaga ingna sikna lairami asumna sahi amagi matungda lamta thagi thangja ahanba numittuda amuwa fizolna laitieng oi isik wanba ahingi mina tumna hipnakraba matamduda amaibi yumtham tamna lakli mafamdo yaurakpada makhuta pairamba saishudu laktana langthokli hairaga kharamliba sambaldugi akoibada maibi jagoi khuthek tamna jagoi sarami sumna tauraba matung purakliba khaw manungdagi migi saru makok angang phatraba kasa kayagi khunaubi angang asibagi khoiri naufam fatraba polam singadu puthoraktuna laithau tauri masadu sulai kaidong badawna nikli mani mafam masida laktuna machano pigi thawai mirel ya kaina ba hauduk ni base kabuk laini asumna akan ba laisol sonduna masano pibu sapong na ba laison aruba sisinnarak labada kharam liba sambaldo sa san sangduna nai khaibugum pung tek na lairai asomdana purnima masado tumlambadagi longthek theglaktuna mamitu amuba ngakta pangthorakli kabok laina purnima gi thawai mireldo leptana kaubaduda laiba yaraktraduna purnima saptra amaga loinana yungi thongdo fakaiduna kabok laina kaurakliba mafamdo tamna lakli kabok lai mai thongga mamon nokna nang sulak laboire hainaba onthokna yakreda nangni inakta laklamban numittuda aina nakhuta sikhiba lang angawbado icham chamna sikhiba natte nangi thawai mirel sibu aina khodum sanduna thamkrabani matam kharadi nachani paga nungaina laizakhisanu khanna aina phaba saduna aronba thabakse tawkhibani aigi chanupi tamphana ningamdana sikhraga mama aina di karigi laman khomloi hausikti kana laktuna kandauri khulsik khuntak lansiba haibado aina oihallagani hayengwai tonglamchat phauba sakna sonahangani amaibi yumpham haidana yumpham sida nattana khulsijui sanu pigi thawaina maning tamna palhangani khulsida sangba laiba mioi khudingmak aigi cha tamphagi machinjak oina tamlarabani ngasi numisidagi waisi hairaga khangna kabuk lai nokli ngayhaki matung kabuk laigi makuta pairak liba thang haijrang duna lenkri tarak libi iya duna purnima magi marai bakta sangna chingkhatli kabuk laina chalo purnima haiba inba nang khaktani ngasidagi aigi chanupigi mahut marin sinduna yumpham sida lairaro purnima amaibi yumpham adu tamna makhongdu kansinkai sumni hek taubaga lainungdagi musin mu maikoi maniloi tauba kaya thoglaktuna mapung phana tamphagi akiba sakkamdu safonglaktuna purnima da songsinduna purnima gi masadu setna sari kabuk lai harauna noknaga yengli kabuk laina saro sai ama sukna karimata sarak tabagi arang khaurang ba kaya poklam lagani khulsida lairiba miyoi pumbasu isagi chinjak ngaktani
Sumna ngaihaki matung Purnimagi masado loy na magsaba loy ri hairaga kabuk laigi mamangda tampa liplari. Tampa na. Imagi akan mamahaydagi na sinumisida na tsagi taway amuk naw na sapong mangamli. Wai si hayda na tampa ahang mamalang pando da koy pay do na. Akiba taba da hay na draba konse lamada kak na nokli. Tampa na. Masina aygi apin badi oidri. Aybo pajin punchin bada tau kiba amaibi makoy tarit pusu. Aygi yumsida hingat hat kami. Aybo satop kinaba hotna bada yaw kiba ni padusu. Ay ngoda hing na purak to na sinagataban. Masingam drabadi ay na su imabo. Wai si hayram laga kak na nok to na. Kabuk lagi mitmang di siyang mang kri. Asyum na ahing do hawkri. Kulda layriba miyamsu Amaibi Yumpham do sangdaba oiba na mafamduda oiriba ahongbo didi kangba ngamkidri. Asyom na tanil tumba hawalakpada tongdo sabak pakay do na layramba do tengnari. Mamagi kada sangno ni yengluba matamda mama Purnima do famungdo da layramdri. Tariba kangkal do sumachet dana segay do na layrami. Yungi akoy bada set do na koyeng. Yung thang na bato sat to na hangni. Mamalak lammi uhawi kawi amat da hayrak trabada. Mata sana mayum da halag to na. Suri ta fam do da kok pay do na fam na galayri. Itayak taja da na. Maiba kunjo tanil bu yeng na tap na kawrak ni. Tanil di wakal lama da ungdo na layro ba na. Kunjo la ihay ba do uhaw dre. Tanil na. Kura lakpaga ay wakal oiro dre. Kakapira o kura pida sida pambiyo. Kunjo tariba pidado da famtaduna konjel tapna kunjo na ibongo tanil pum na magmang batak batare tanil na karibu no kura ay wakal tabang amjadri kunjo na matik mayay layra ba taway do naw na sapongli hay bagi samin isada pangi taway sinalayri ba mafamdo da nagtana mafam kaya lana miway bagi taway bu lawrak batara ba di Niyoy ba amat tahing na layraroy. Tanil na. Adudi taway do mataw karam na amuk loisan gani kura. Kunjo na. Taway do bulay tau ba di yaw kiba. Ay koy punat tarit. Oren ahingi matamda. Lay tau pang tok do na. Mataw karam na sapong lakiba hay ba do. Kup na yenga dawri. Masida nang su ay yumda. Mamsilak ringi matamda lao. Wai si hayram laga kunjo chakri. Tanil sumama layram dabagi mata sabaga kunjo na hayram libuwado tarubaga hena mata saba haibado oikri. Shum na matam di haugsin kiba kangawdi. Tanil su kunjo gi mayum da laktuna makoy tarit pamlibado da masu fida amada tokay na famli. Shum na ahingi ting laba matam duda lagi oiba matik miyay layraba Mingsel ama putorak tuna lay tau pang tok tuna yengli. Ngay haki matong kabuk lay na tampabu sapung halakiba ni haiba kang bangamki. Purnima na usin oyhan kiba pumba mayik sing na kang bangam labada. Tanil tema yada hik mamabu kaudu na tengtari. Mayam sang na tanil bu temjin biram. Kunjo na adu di mayam kaidog sige haiba do haibiyo. Amaibi lembi na. Layriba mukta kuldugi may kay marida. Amaiba mari hing na siren sanduna pumlaba matong Amaibi Yumpham duda lemauriba ikoisu siren sanduna mafamduda tawai mirel do pajin manafaba oigani kali kunjona koi tariti miyamgi panaba ngasi pauba yumpan ba tawduna seng na mapugi tawal tawduna laklabani pare ay koi tarit tawsi pang na ba siyemsarasi Adubu tawga doriba tawasida laison tinchon tawbina ba amaiba madi matawtay masini luri badi amaiba tawbana oja adugi oira badi ay koibu takpi tampirak pa pantaw sanahal tanaduna lay taw siya pang tokpina ba haijarasi amaibi lembina adudi tawse lamta tangsigi aroiba numita pang toklasi sumna haina duna mayam suyanay Tanil na kura taway do na mapuksigi oy na sapong lakta na ba
ꯑꯩꯁꯨ ꯊꯧꯗꯨꯗ ꯁꯔꯨꯛ ꯌꯥꯖꯔꯤ ꯀꯨꯟꯖꯣꯅ ꯃꯨꯟꯅ ꯈꯜꯂꯨ ꯅꯤꯄꯥꯃꯆꯥ ꯇꯧꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯊꯕꯛꯁꯦ ꯑꯔꯥꯏꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯈꯖꯤꯛꯇꯪ ꯁꯣꯏꯈꯤꯕꯗ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯈꯨꯟꯅꯥꯏꯁꯦ ꯂꯩꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯃꯥꯡꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯊꯥꯅꯤꯜꯅ ꯈꯨꯔꯥ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯦ ꯑꯩ ꯃꯥꯌꯣꯛꯅꯕ ꯉꯝꯒꯅꯤ ꯊꯧꯕꯅ ꯐꯔꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨꯗ ꯁꯣꯟꯒꯗꯕ ꯂꯥꯏꯁꯣꯟ ꯊꯋꯥꯏꯗꯨ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯕꯗ ꯌꯥꯎꯒꯗꯕ ꯂꯥꯏꯔꯣꯜ ꯄꯨꯝꯕ ꯅꯪꯅ ꯁꯤꯟꯐꯥ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯊꯧꯁꯤ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯅ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯂꯛꯀꯗꯕꯅꯤ ꯃꯁꯤ ꯄꯨꯝꯕ ꯅꯪ ꯉꯝꯃꯗ꯭ꯔꯥ ꯊꯥꯅꯤꯜꯅ ꯑꯩ ꯉꯝꯃꯒꯅꯤ ꯈꯨꯔꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯋꯥꯏꯗꯨ ꯐꯥꯖꯤꯟ ꯄꯨꯟꯁꯤꯟꯕꯒꯤ ꯂꯥꯏꯔꯣꯜꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯟꯅ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯁꯣꯟꯈꯤꯕ ꯂꯥꯏꯁꯣꯜ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯑꯣꯏꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯀꯨꯟꯖꯣꯅ ꯅꯪꯅ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯈꯤꯕ ꯂꯥꯏꯔꯣꯜꯗꯨ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ ꯃꯗꯨ ꯅꯠꯇꯕ ꯑꯇꯩ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯂꯩ ꯃꯗꯨ ꯅꯪꯅ ꯁꯤꯟꯐꯥ ꯄꯨꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯗ ꯃꯇꯝ ꯂꯩꯔꯔꯣꯏ ꯊꯧꯕꯅ ꯐꯔꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯄꯣꯊꯥꯅꯕ ꯇꯧꯔꯁꯤ ꯍꯌꯦꯡ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯁꯥꯏꯔꯦꯟ ꯆꯟꯕꯗ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯒꯗꯕ ꯂꯥꯏꯔꯣꯜꯗꯨꯅ ꯍꯌꯦꯡ ꯇꯥꯛꯂꯒꯦꯕꯀꯣ ꯁꯨꯝꯅ ꯃꯇꯝ ꯈꯔꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯂꯝꯇꯥ ꯊꯥꯒꯤ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯊꯥꯡꯖꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯌꯨꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯣꯔꯦꯜ ꯑꯍꯤꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯒ ꯂꯥꯏꯊꯣꯛ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯄꯗ ꯆꯪꯒꯗꯕ ꯄꯣꯠꯂꯝꯁꯤꯡ ꯂꯥꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯁꯅꯥꯍꯜ ꯂꯥꯛꯄꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤꯕ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯄꯨꯟꯅ ꯁꯅꯥꯍꯜꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯁꯣꯛꯇꯨꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯂꯝꯃꯤ ꯁꯅꯥꯍꯜ ꯃꯪꯒꯣꯜꯒꯤ ꯊꯥꯔꯤꯕ ꯐꯤꯗꯥꯗꯨꯗ ꯐꯝ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯅ ꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯁꯅꯥꯍꯜꯅ ꯀꯔꯤ ꯊꯧ ꯂꯩꯕꯒꯤꯅꯣ ꯏꯆꯥꯁꯤꯡꯅ ꯊꯋꯥꯏ ꯌꯥꯎꯅ ꯁꯩꯔꯦꯜ ꯆꯟꯕꯒꯤ ꯄꯣꯠꯂꯝꯒ ꯂꯥꯡꯗꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯂꯝꯗ ꯑꯔꯨꯕ ꯊꯧ ꯇꯧꯕ ꯆꯠꯇꯣꯏ ꯂꯩꯒꯦꯅ ꯀꯨꯟꯖꯣ ꯁꯅꯥꯍꯜꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤꯕ ꯋꯥꯐꯝꯗꯨꯗ ꯇꯧꯒꯗꯕ ꯊꯕꯛ ꯊꯧꯔꯝ ꯄꯨꯝꯕ ꯇꯝꯂꯤ ꯁꯅꯥꯍꯜꯅ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅꯁꯨ ꯄꯪꯉꯤꯗ ꯏꯆꯥꯁꯥ ꯅꯈꯣꯏꯁꯦ ꯑꯩꯅ ꯇꯥꯛꯄꯤ ꯇꯝꯕꯤꯈꯤꯕꯗ ꯊꯋꯥꯏ ꯊꯧ ꯍꯥꯏꯅꯗꯤ ꯇꯥꯈꯤꯗꯕꯔꯥ ꯈꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯛ ꯃꯃꯜ ꯌꯥꯝꯂꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗꯣ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯗꯨꯒꯤꯗꯃꯛ ꯀꯠꯊꯣꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕ ꯀꯨꯟꯖꯣꯅ ꯄꯟꯊꯧ ꯍꯋꯥꯏ ꯊꯥꯕꯁꯤ ꯅꯠꯇꯕ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯄꯥꯝꯕꯩ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ ꯅꯆꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯁꯅꯥꯍꯜꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯂꯩꯇꯅꯤ ꯏꯄꯥ ꯍꯥꯏꯒꯦꯁꯦ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯁꯦꯠꯂꯤ ꯏꯜꯂꯤꯕ ꯅꯥꯐꯤ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯂꯥꯏ ꯐꯤꯗꯤꯕꯤ ꯑꯃꯃꯝ ꯁꯥꯔꯒ ꯂꯥꯏ ꯐꯤꯗꯤꯕꯤꯗꯣ ꯐꯨꯝꯒꯗꯕ ꯃꯐꯝꯗꯨꯗ ꯅꯁꯥꯗ ꯆꯦꯜꯂꯤꯕ ꯏꯗꯣ ꯊꯥꯡꯅ ꯂꯦꯟꯗꯅ ꯂꯥꯏ ꯐꯤꯗꯤꯕꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯇꯥꯍꯟꯒꯗꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯈꯣꯏ ꯅꯁꯥ ꯁꯛꯅ ꯁꯩꯔꯦꯜ ꯆꯟꯒꯗꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯌꯨꯝꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯌꯥꯏ ꯂꯩꯔꯤꯕꯤ ꯊꯋꯥꯏꯁꯤꯕꯨ ꯄꯣꯛꯄꯤ ꯃꯃꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯩꯊꯧ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯍꯤꯡꯅ ꯁꯩꯔꯦꯟ ꯆꯟꯒꯗꯕꯅꯤ ꯃꯃꯥ ꯑꯗꯨꯕు ꯂꯩꯊꯧ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯃꯐꯝꯗꯨꯗ ꯍꯤꯡꯅ ꯁꯩꯔꯦꯜ ꯆꯟꯒꯗꯕꯅꯤ ꯊꯧꯁꯦ ꯊꯋꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯥ ꯍꯦꯟꯅ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯌꯥꯏ ꯐꯨꯗꯣꯛꯄ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯍꯧꯖꯤꯛꯃꯛ ꯈꯨꯜꯗꯨꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯌꯥꯎꯅ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯀꯗꯕꯅꯤ ꯂꯥꯛꯎ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯆꯠꯂꯁꯤ ꯊꯕꯛꯁꯤ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯂꯨꯔꯁꯤ ꯁꯨꯝꯅ ꯄꯟꯊꯕ ꯇꯧꯗ ꯃꯨꯛꯇꯥ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯍꯧꯔꯛꯇꯨꯅ ꯀꯕꯣꯛ ꯂꯩꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤ ꯀꯕꯣꯛ ꯂꯩꯅ ꯁꯣꯟꯈꯤꯕ ꯊꯋꯥꯏ ꯀꯥꯎꯊꯣꯛꯄꯒꯤ ꯂꯥꯏꯁꯣꯜ ꯑꯗꯨ ꯍꯪꯗꯣꯛꯍꯟꯗꯨꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯁꯅꯥꯍꯜꯅ ꯀꯕꯣꯛ ꯂꯩ ꯍꯤꯡꯅ ꯁꯩꯔꯦꯜ ꯆꯟꯈꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯦꯛꯂꯣꯟ ꯀꯌꯥ ꯆꯟꯈꯠꯇꯨꯅ ꯂꯩꯊꯧ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯃꯔꯤꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯃꯔꯤꯒꯤ ꯂꯥꯏ ꯐꯤꯗꯤꯕꯤ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯄꯨꯔꯛꯂꯤꯕꯗꯨ ꯃꯐꯝ ꯆꯥꯅ ꯇꯧꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯁꯅꯥꯍꯜꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅ ꯃꯌꯨꯝ ꯆꯪꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯂꯥꯏꯊꯧꯗꯨ ꯑꯁꯣꯏ ꯑꯉꯥꯝ ꯌꯥꯎꯗꯅ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯅ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯂꯝꯃꯤ ꯊꯧꯔꯝꯗꯨ ꯂꯣꯏꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯀꯕꯣꯛ ꯂꯩꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨ ꯃꯩ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯃꯥꯅ ꯁꯥꯟꯅꯔꯝꯕ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯌꯥꯏ ꯂꯩꯔꯕ ꯇꯤꯅꯨ ꯂꯩꯃꯨ ꯀꯌꯥ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯁꯅꯥꯍꯜ ꯌꯥꯎꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯃꯈꯣꯏ ꯇꯔꯦꯠ ꯄꯨꯟꯅ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯂꯥꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯝꯃꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨꯗ ꯁꯅꯥꯍꯜ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯥꯏꯅ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯌꯥꯏ ꯂꯩꯔꯕ ꯊꯋꯥꯏꯗꯨ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯕ ꯉꯝꯈꯤ ꯊꯥꯅꯤꯜꯁꯨ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯃꯊꯧ ꯃꯉꯥꯝ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯀꯨꯟꯖꯣꯅ ꯀꯅꯥ ꯂꯩꯖꯗ꯭ꯔꯕ ꯊꯥꯅꯤꯜꯕꯨ ꯃꯆꯥ ꯁꯛꯅ ꯅꯥꯎꯀꯣꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯌꯨꯝꯐꯝ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯅ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯔꯤ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤ ꯇꯥꯕꯤꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯣꯠ ꯀꯃꯦꯟꯗ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯄꯤꯔꯝꯃꯨ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯕꯤꯀꯥꯁ NBSꯅ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ